January talni tini ba salmani tangsalo Dolopoti parao Tipra Motha tei CPIM bodol yakarwi nukhung khungchini khorok 27 voter IPFT ni bana romkha tei borokno lamsokha Central AGS Prem Sadhan Tripura, IPFT President Charan Basi Tripura, Youth IPFT ni adong Koronjoy Tripura, IWFT ni President Subilota Tripura kwtal phainairokno bana yapharwi lamsogwi nahalaikha borok. Belai khe hambai. Tini Gondatwisa division khopjak, totha Dumbunagar block odino, Dolopoti BC, Notun Dolopoti parago. Tini puila Ingraji ni 2026 ni January ni 5 tarik, totha Sombar. Tini oro tini kaisa joining program, totha prochar sobha. O sobhago tini joining wngkha prai 10 poribar ni 29 voter. Chwng bono chini party ni wngwi, party IPFT ni wngwi chwng bono lamsokha, bibhinno dol yakarwi phaikha. O lamsoktanio chini loge tongo division ni president, borom gwnang Charan Basi Tripura, ani takhuk. Loge tongo Youth IPFT ni president ebong IWFT ni president, secretary soho, ebong onchol ni primary ni jara leader tongnai chwng bono lamsok phaikha. Dirgo din chwng tini sai tongo, chini back to back joining, karon tabuk Poush Sankranti din ba picnic ni din, o jora phano kwbangma chini dolo bibhinno dol yakarwi jug rwnani bagwi borok chaitoi tongo. Sei picnic ni season o phano chini party o borok joining rwi phaikha, oboni bai bongno belai khe hambai yapharo, kha kaham yapharo, ebong bwskango tini haino hai joining tongo, sara Tripura YouTube, Facebook rok chwng nugwi tongo, miya de na taini dini bo Kanchanpur rogo chini minister soho boro ekta gathering wngjak ebong joining wngjak, obo hai sara Tripura chini joining choli tongo. Oboni bagwi bwskang election tongo, ei election purpose to chwngbo chini je phan no chwngbo phunuknani bagwi chwngbo apran chesta khlai tongo. Oboni bagwi jotono hambai, media rokno hambai. Thank you jotono. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই।